Bundì, vuê la zornade juste par cualchi pirule sul morâr di fuee. In cheste stagjon lis fueis a son za coladis e nus lassin viodi dut il lôr carateristic puartament. Al à un cjâf grant, parcè che ogni an i ramaçs a vegnin taiâts a la stesse altece e cuindi si inguressìs. Dal cjâf a partissin i ramaçs che a spietin di butâ fûr lis fueis inte vierte. Il morâr al è un len carateristic de zone colinâr e de alte planure furlane, che al vegnive spes plantât par confin in filârs. Ma saveviso che il morâr al è un alieno, cioè un forest? In Friûl i vin dôs species di morârs, il Morus nigra, impuartât dai Grêcs e dai Romans dal Medio Orient, e il Morus alba, origjinari de Cine, e clamât morâr di fuee, parcè che apont lis sôs fueis a vegnivin dadis di mangjâ ai cavalêrs, che a àn sostignût buine part de industrie de sede e des filandis tal Friûl. Ma lu savêso ce che a son i cavalêrs? E vêso mai provât a cerpî un morâr? Par chestis e altris curiositâts, iscriveisi al canâl e i podaressin aprofondîlis insiemi. Mandi!